Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kak Fausti. Saya mahasiswa Perdana Wacana Metro. Di sini saya akan mempraktekkan 6 langkah mencuci tangan yang benar. Sekian, terima kasih. Is that you want me, but I said I would want myself. The reason I'll put you through hell. Just know me, yeah. Di sini saya akan mempraktekkan cara batu efektif. Yang pertama, jika kamu batu menggunakan tisu atau sapu tangan. Yang kedua, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam. Yang ketiga, kamu bisa menggunakan masker. Bad nigga clap, I got 3 old thoughts, new guap.